Yainaba paiduna thamba lau sangam ama henbage faubai masak khangdaba singna mai thaduklamle haire thaudok ase haukiba hingnong yai chabukta Imphal East ki Khundrakpam AC gi manung chanba Pukhao naharop mamangda leiba Pukhao Loukol da thokibane mai thadokpiramlaba laupu aduki mamingna Laisom Samungau chahi 40 rom suraba miyoy amagine Pukhao khabam awang laikai dagini haire faubai adu ngasi ayuk yaigadabani haire lau yainaba tractor puduna chatlubada paiduna thalamba faubai adu maina tumna chaklaga leiramba thengnakibani haire kanana karigidamak laufam adugi faubai adu mai thadoklamlibano haiba chapchaba khangbangamdri amarobda Pukhao Loukol ase kuki khulama oiriba changsang khulga thangna leiriba Loukol amane state asida thokliba irang asina maram oiraga security force singna ngak senduna nungthil pung mari taba fauba lau suhalliba mafam amane adubo achikpa tanja yenglaga faubai adu masakhangdaba singna mai thadoklaba oiramba yai haire